jotono khulumkha, hambai. Chwng tini kaisa press meet khaina thangwi tongo. Press meet ni bisingtwi kaisa belai nangkukmani kaisa saklaimung chwng salaina thangwi tongo. YTF Khumulwng Town Committee, chwng oboni je committee chwng tini, oboni je executive body, tei members sabo tongnai, chwng aboni bumung tabuk saklainai. Ang puilano chengnai Working President Sanjay Debbarma, tei khoroksa Working President Pulin Debbarma, Vice President Johnny Uchoi, tei khoroksa Vice President Prakash Debbarma, tei khoroksa Vice President Nandalal Debbarma, tei khoroksa Vice President Binod Debbarma, aboni yagulo khe hai Secretary Rabindra Debbarma, Secretary Dibesh Debbarma, Secretary Prosenjit Debbarma, Secretary Prafulla Debbarma, Secretary Dulal Debbarma, Secretary Pranay Debbarma, aboni yagulo hai Organizing Secretary Prosenjit Debbarma, Organizing Secretary Pradip Debbarma, Organizing Secretary Amitabh Debbarma, Organizing Secretary Johan Rupini, Organizing Secretary Tuton Debbarma, Organizing Secretary Daniel Debbarma, Cashier Kishore Debbarma, IT Secretary Bikram Debbarma. Chwng tei khe saklaimung, chwngno YTF Khumulwng Town Committee ni je President, chwng tini chongya kho. Chwng no uansukjak, chini YTF Central Committee ni je President, chwng bo kok salaiwi Central Committee ni khoroksa adongno chwng Khumulwng Town Committee ni President hinwi swnamwi tubunai deputation haikhe, abagwi chwng tini President bung saklai kho, tei bini bising chwng saklai rwnai, chini President bai consult khaimani pore. Aboni yagulo hai member tongo, Champabari BC ni Jacob Rupini, Suram Debbarma, Sumit Debbarma, Sukumar Rupini, Sanjoy Debbarma. Champaknagar BC ni Suresh Debbarma, Suman Debbarma, Diresh Debbarma, Rothin Debbarma. Debendranagar BC, Sujit Debbarma, Dinesh Debbarma, Sukramani Debbarma, Samal Debbarma. Aboni yagulo Uttor Joynagar BC ni Roti Ranjan Debbarma, Ordendu Debbarma, Santosh Debbarma, Sanku Debbarma, Kalul Debbarma. Aboni yagulo tongo Radha Mohanpur BC ni Budu Debbarma, Bonmali Debbarma, Milon Debbarma, Karan Debbarma, Sachindra Debbarma. Om pore Rasa Dasarath Nagar ni BC ni Kishore Debbarma, Sanjoy Debbarma, Chandan Debbarma, Kiran Debbarma, Suresh Debbarma. Aboni yagulo Bubagra BC ni Akhil Debbarma, Omela Debbarma, Ratan Debbarma, Sumendra Debbarma, Chandra Debbarma. Jiriangkhola BC ni Ojia Debbarma, San Debbarma, Bishop Debbarma, Biswajit Debbarma, Dipanjan Debbarma. Radhapur BC ni Bipin Debbarma, Shibaji Debbarma, Suron Debbarma, Surabhi Debbarma. Saidra BC ni Buton Debbarma, Moniel Debbarma, Omrit Debbarma. Bikram Molsom BC ni Raju Debbarma, Uttom Debbarma, Amit Debbarma, Budia Debbarma. Chandra Sadhupara BC, Johan Rupini, Hiru Rupini, Samir Rupini, Raju Rupini, Raju Rangkhal. South Radhapur BC ni Omor Debbarma, Bidu Debbarma, Ojesh Debbarma, Rakul Debbarma, Arun Debbarma. East Jarurai BC ni Mwchang Debbarma, Sanju Debbarma, Osit Debbarma, Sojol Debbarma. Poschim Jiriangkhola BC ni Binoy Debbarma, Sanjit Debbarma, Solil Debbarma, Amit Debbarma. West Belbari BC, Madan Debbarma, Ranjan Debbarma, Sanjit Debbarma, Sumanta Debbarma, Montu Debbarma, Prithuraj Debbarma. East Belbari BC, Nirmal Debbarma, Shukla Debbarma, Swapan Debbarma, Suresh Debbarma, Ajoy Debbarma. Poschim Borjala BC, Biswanath Debbarma, Sunoy Debbarma, Surojit Debbarma, Milon Debbarma, Bisram Kami bisini Bittu Debbarma, Sopon Debbarma, Sukuram Debbarma, Pohori Debbarma, Puechanbari bisi Montu Debbarma, Paritosh Debbarma, Salim Debbarma, Bijoy Debbarma, Poschim Radha Mohanpur bisi Sagor Debbarma, Sorot Debbarma, Bijoy Debbarma, Bimol Debbarma, Bibar Debbarma, Bishon Debbarma, Ritesh Debbarma. West Darul Basai bisi Santosh Debbarma, Bikram Debbarma, Bikash Debbarma, Manoj Debbarma, Suresh Debbarma. Kalidas bisi Dosoroth Debbarma, Subomoni Debbarma, Somir Debbarma, Somir Debbarma. Dupsora bisi Tapos Debbarma, Bipin Debbarma, Biswajit Debbarma, Somendra Debbarma. Purbo Jejanagar, Budu Debbarma, Bikash Debbarma, Rabi Kumar Debbarma, Modon Debbarma. Jejanagar bisi Janabir Debbarma, Sukuchandra Debbarma, Prosenjit Debbarma, Biman Debbarma, Porimol Debbarma. Santinagar bisi Bisang Debbarma, Suresh Debbarma, Dinesh Debbarma, Santamoni Debbarma. Bordhoman Thakur Para bisi Binod Debbarma, Pratap Debbarma, Amarjit Debbarma, Ajoy Debbarma, Somen Debbarma, Aisuk Debbarma. Omorok wngkha chini Khumulwng Town Committee YTF ni member rokni bumung. Tini ni simi je executive body chwng je bumung saklaimani tei member tongnai borokni twi durma bai tini ni simi o Khumulwng Town Committee naikuljaknai, Khumulwng amchai naikuljaknai, tei youth rokni samung tamo wngnai chini o elaka o bo bo issue no twi chwng bwskango samung khainai chini je mul naisingmung Greater Tipraland, chwng omono rwgwi chwng bwskango teibo tamo khe chwng obono kotor khe twlangwi man, phuarwi twlang man, chwng buini bwskango chwng o samungrok tini chini borok naikolnai.